won't go between you and your husband. Yes, kunomoya ozama ungena phakathi kwakho nomyeni wakho. There's a spirit that's trying to get in between you and your husband. Khuluma nawe, kunomoya ozama ungena phakathi kwakho nomyeni wakho. There's a spirit trying to get in between you and your husband. Okay. Lo moya uzama ungena phakathi kwakho kunye nawo. The spirit that's trying to get Lo moya between uzama ungena phakathi kwenu bayi-two. This spirit that's trying to get in It's between the two of you. Umyeni wakho Your husband, ubukele. He's just watching. It's like akenzi into ngaloo nto. He's not doing anything about that. Yes, sometimes abayeni engobayeni nje ngemike. Husbands are not just husbands. Ayingobayeni ngendevu. They're not husbands because of beards. Ngabayeni also ngokhusela. They are also husbands to Ngabayeni protect. also bofayithela indlu zabo. They are husbands to fight for their households. Abayeni also kufayithela amakhosikazi abo. Husbands Fayithela to fight for abantwana their babo. wives. Fayithela ii-finances zabo. Fight for their finances. So as lo moya As this spirit ungena phakathi kwenu, is going in it's between like you, umyeni wakho ndimbone ebukele. are just your husband standing still doing nothing. Sometimes uma ukhuluma ngomoya, When you speak of a abantu spirit, sometimes bajonga nje umoya. They just look at the spirit. Okay, just lift up hands, sayigqibezela loo nto ngoku, sayigqibezela loo nto. I'll finish off. Let's move nalena into. Then Uthe xa ufika kubo, man of God, kwiseyivisi yesibini usangena nje uze kubo, my father, wathi ubona umoya ofuna ungena phakathi kwabo as umfazi nendoda. Indoda akho nto inoyenza kuloo nto, which is indoda iyohlulakala nguloo moya. Umfazi, man of God, uyayikhonfema loo nto. Uthi kunengxabano phakathi kwakhe nomyeni, but umyeni akho nto ayenzayo, bayaqhubeka bexabana to the point yoba ngoku umyeni uathekekile engqondweni, my father, akho nto anoyenza. Uathekekile umyeni, uthethe emva naphambili, which is laa moya ubuqale wawuyeka uatheka umtshato, ngoku uatheka umyeni, man of God, ezibusitsho, my father. Man of God, when you came inside the church, you attended these newcomers and you said to the couple that the husband is not doing anything regarding this attack. The wife is confirming it, man of God, saying that it began with conflicts, arguments inside the household, and the husband will do nothing to resolve those conflicts happening in the household. To the point that right now, as you speak, he's been attacked, man of God, in his mind. He speaks back and forth as a person. Now he cannot resolve any conflict because of this spirit. Wow, shaya lezi zandla, haleluya. So bathini bona? That's Give the confirming. mic, give the mic and bava bathini, can bava nawe. Sisi, kuthiwa nithini kuloo nto? Kwenzeke ntoni emtshatweni okanye kwenzeka ntoni emtshatweni wenu? Okay, no, okay. Just talk fast, I don't have time. Into eyenzekayo wena bhuti, I think it was from the 12th of December to be Move phambi komntwana. clear. They went to a vacation with the friends. So into eyenzekileyo What happened? at night, I smashed the cup. Like with my, I don't know, when I woke up in the morning, Xa ndivuke I ekuseni, called a Sunday. She called me, said, "What's happening?" I'm saying, kwakwenzeka "Are ntoni? you with other gentlemen Bekuye where nabanye you are?" abafana? Because I asked you clearly, but are you with gents? Are you only women out there? Because I prepared everything for her to go there, trusting that she's going with her friends only. And now when she called me 3 a.m. in the morning, I was like, 3 a.m. in the morning? Okay, what's going on? And I started hearing voices then. The friend that she was with called Bubele, "Get something." That's the voice I heard. Now, to me, it came as if, now you told me that there was no one, like no gentleman in here, it's only you girl, it's just the girls. Out of anger, I don't know where it was coming from. It was just an animal, I don't know. I started attacking everything. Then the morning Sunday she came. When she came the Sunday morning, the car was smashed. And through that smashing, there was blood, which was my blood in the house. Okay. Now, she asked, why did I do that? I asked, were you with the guys there? She still insisted, no, I was just with the friends. So it began there. It began there. Then she started calling my brothers, which is my cousins, my brothers, because my brothers live. Okay. It's fine, it's fine, ndiyakuva ndoda. That's what transpired. That's what transpired. It's fine. It's fine. That's why ndithe kuwe, le nto bendiyithetha uyazi ncam. I still don't really know what I was saying. Awukho sure ncam. Not really sure of it. Hayi, ndiyayazi uba kutheni bendisitsho nje uba. Do you know, I know why you're saying that. Awuyazi le nto ndiyithethayo. Okwesibini ndikhulume ndithe, The second thing I spoke of, I said, sometimes xa kukhona uSathana when there's Satan, ongena phakathi kwabantu, they want to go in between people. abantu bajonga nje uSathana, People will just look at Satan, but lapha ndikhuluma ngomntu, but I'm talking about a person. lapha ndikhuluma ngomntu I'm talking about a person ongena phakathi kwaba bantu. who's going between these people. But I need uba ndisebenzise igama lobana kukhona umoya But I need to use the word that says the spirit. ongena phakathi kwena. That But lapha one comes ndikhuluma between- ngomntu. It is a person. Yabona ndikhulumayo. Sele ndithe kwawukho aware ncam Hence why I said you're not aware much. ngobani lo mntu. It's a person. Yeah, but ndiye ndiyazi ubana kunomntu. What I know is a And person, lo mntu a person, ulelaa hlobo lomntu kind of a person. elikwazi uba lize nasebusuku lele. They can come even at Uyabona night laa when you're mntu sleeping. laa mntu uzawulele afike angene alale phakathi kwakho wena uphuphe ngathi ehe You kukhona dream as umntu if- ongene olele phakathi kwakho nonkosikazi wakho. So, Something between you and your uyabona la. wife. So le nto bona bakho awe. They are not aware. It's fine, it's fine. Sawuthetha nabo, okay? I'll speak with you. Bani friend yakho? Huh? Friend. Hlalumi, Friend. Hlalumi, Bani uHlaluma? yebo, Uphi uHlaluma? ukubo. Okay. I'm done ke otherwise bakandifaka ke ndawo. Yabona lo moya lapho uqoba amandla khona uza ngokuphusha ngomsindo. To push this anger. So la ndithe That's why I said utata kenzi into ngalo moya. you're not doing anything about the spirit. Push bana move ngomsindo but it's fine zohlala nani I'll sit down with you. Okay.